Menawi pangayah duéné sané prasida tangkil. Wénten Désak Rai Dadong Cablek. Liku Banyu Lokemung. Sengak, Tompel, lan Sokir. Pinaka sutradara Jero Gedé Tompel. Kamera tolong foto aja, Bos. Jodoh tawangi. Tadi bisa orang Ledang, lantasan apané sang lanang. Rai. Kéngkén? Berarti sing bagus aji itu jodohnya. Mungkin jodoh ya? Nih, pasti. Tangi no, jodoh. Ngawang. Ah, sing nyak, sing nyak, sing nyak, sing nyak. Ah, coba, ayo, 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 ayo. Aduh, dong Déwa Ratu. Aduh, bengong titiang ring wéntenané Ratu. Napi malih istri-istri dong Déwa Ratu, yadian cantik-cantik, kayun macamplek betén malinggih. Napi? Nggih. Sang Hyang. Kénten nang pun cokor. Bading-bading nang pun ten lebeng siwa. Lanang-lanang kayun nonton dodong Déwa Ratu, yadian sampun lesu. Uling pidan sampun ngambil karya niki. Niki malih bapak tiang uling pidan katian di kompot teluningin tiang. Yan biasane yan sampun lesu pastika sampun, oh, san muspa pastika sampun ka jero, yan riki nenten. Niki nyihnoyang jagate seni ten kinten, jo titiang tolong tepuk tangan dulu. Aduh, tuh. Titiang bangga manah. Saking desa wenten karya mangkin ring jero ring puri. Karya malih dia wastane gitu. Titiang polih, ya, ya, saya tidak tahu. Inggih tu. Titiang ten uning no polih raris titiang aturang ayah mriki bangga manah titiang tu. Yakti tu. Aduh, napi ngawenang sapunika? Yadian kawentenane riki becik pisan, panyapa becik, Ratu, titiang wau sareng kalih pragina rauh duang nare cena wedang. Yakti malih jebos bisa mbiakan niki paica di tengah. Sumalu kicen wedang. Ampun kenten rujak. Ampun kenten teh. Toya. Kenten nyan paicane Ratu. Becik pisan. Nah, tuh, nggih tuh. Nggih, dayan iki ampun maduk. Ampun komplain rujak sareng toya gitu. Kenten nyan kemuh paicane dong Dewa Ratu, dija rerehang titiang sebet. Aduh, napi malih kayun raris lanang-lanang, kayun macamplek, kayun malinggih niki. Merah, ijo, kuning, biru. Aduh, aduh, paica malih bae. Ajengan kotak, panyanggra baca, "Iya, Ratu, perginan ya niki, bro." Nggih. Napi karyan tiang wedang? Nggih, ampunang ja wedang. Ampun wenten rujak. Selain rujak napi? Teh, nggih, dados teh. Nah, teh manis, ampunang manis. Soalnya titiang ampun manis. Ah, es teh. Menapi karyan? Teh tawar. Yang teh tawar kan masih napi? Menteh napi? THR. Oh, tuh. Kenten ya tunas. Inggih tu jakti tu. Titiang 2 tahun tu sekat Covid. Nenten penyakit titiang sius tu. Oh, panggih titiang tu rika. Penyakit titiang kumat. Uning penyakit titiang napi tu? Binatang merayap. Cicak napas. Dia malu. Tapi penyakit titiang anyang-anyangan. Malu. Weh, sakane, Pak. Pang apa obat? Obatnya aluh, Pak. Tiang anyang-anyang. Maya anyung-anyung. Aduh, aduh, suksema, suksema. Titiang nang sampun liang manah ngaturang ayah mriki Ratu ton titiang raris pidabdab becik pisan duk wentenane. Bih, Ratu, jerimpan setelan do Ratu, titiang ring Bangli ten ja bisa makarya kenten do. Nika ngawinang liang ten cara timpal aja lo kobong ten ngramang napi to. Yen aja ngayah, napi malih ini kawentenane do ten nyak, ten bareng pesu. Pangati gelur nggih. Dilakon aduh. Kowe jeneng bangun, wau nak ngerok riko tu, rebut buyung bibihnya ten taon. Kowe jeneng usut mapayah tu. Dilakon aduh. Rai, nah, tu. Rai, rai, rai. Cek. Jelema sing nawang situasi. Mone trepti kawentenane to Ratu. Gelur-gelur nyén ya jenengane. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kengken jaten mula sing kena penyingingaten, no? Kok kena penyingingaten, ben matakon? Iya, Ratu. Ne, sumala kembung nyén kaden ni. Dok ketuang, Ibu. Waktu men bejang ayah mai Ratu, kengken carane penggang, pang sayaga, beneng ayah. Kengken mesti gelur-gelur gitu. Sing tawang itu, sing tawang itu. Ayo lamis. Yang uling tuni begitu pesu basiang ke jadi tu. Iya, Ratu, uling tuni ante pal mengocet ini, kebles ketuang, Ibu. Oh, uling tuni jadi tu tu. Suba. Nah, yen keto ngoyong, ngoyong, ngoyong jadi tu malunas angrai. Ini rujak ke banyak langket di kolong. Lang ai bawa bajang, ngaturang ayah mai do Ratu, lanang-lanang akeh ne ganteng-ganteng tu. Kengken carane, wang ayah pang cantik, pang menarik. Nah deh, dabdabang, dabdabang dewek. Nah, pang kita suka tuh, nyiriang dewek. Raris Apa kéto, Subala? Apa buin lantas sangi déwék ngayah mai ka puri? Ada lantas sangi gumi senié. Kéto, pang suba dabdab. Sun mapayas, mapucung panyurané. Pang cantik lo. Hei! Hei! Awas! Laut, nah. Dalam bersama. Méh, Déwa Ratu. Déwa Ratu. Siap. Dok emang, Ibu. Terus. Dok emang, Ibu, nih. Tuh, tuh. Wah! Wah, aja tuh. Ngudiang nyi kesiap-kesiap nepuk cang? Ngudiang sing kesiap-kesiap? Ané ngranang nyi makesiap apa? Kadén sing luh pesu. Nyén kadén nyi? Maksudnya? Iki malih pidan matampak. Dia kayak juang bungut itu. Seken nih. Angkal do énak mai bau pesu. Jadi jangan ide kayaknya gedeg kan dini makejang, terutama istri-istri mirip anjing alé saya potongnya dong cara cang. Kéngkén, Bu, kéngkén? Bulan kan basah. Awak pas kegeeran tadi jelema. Maksudnya geer kéngkén, Cang? Beda tuh kebelit kan bungutnya tadi tuh. Mau niaké istri-istri, mana alé saya longné cara cang. Miras. Dija man ngalih saé? Kéweh nyingaliang saé dini. Kéweh. Ané ngranang kéweh. Komonang bedik pangjelas cingak asin éné keni ratu sareng sami. Nyak pas. Jerimpen. Jerimpen. Kebo kan. Kacau yo. Tuh, madanang ajum kéto kenyine. Artinya kan potongan lain daripada. Oh, potongan yang lain, yang lain tepuk nyi. Benar. Terus? Dini cuma ngalih saé. Men dija nyi ngidang? Joh, kang bedik. Dija tuh? Di suargan. Di suargan? Oh. Iya, daliangi cara di suargan. Ada. Apa? Ada dedari. Dedari apa? Dedari Ken. Ken? Ken Sulasih. Oh. Iya, daliangi cara di suargan ada madan dedari Ken Sulasih. Kan di suargan ada dedari Ken Sulasih. Men yén cang? Dedari. Dedari nyén? Ken apa? Ken. Ken apa? Ken Bang Jang. Manyi wadah timpal mereren ngamah. Sejak itu sibuk nyi ngurusin bagian cang. Au. Jadi cang orin nyi. Sing cang lah bagian, sing cang nyakit bagian. Oh, cocok. Metakon malu kén cang apa cang awéné mai ngatur ngayah sing ngaba bagian. Apa kemenang mai ngayah sing ngaba bagian? Sangkal cang sing ngaba bagian, ulian bagian cang nu megadé di bengkel tawang. Repot nyi ngurusin, biar kéné potongan cang, cang pédé mai ngatur ngayah. Harus pédé mai ngatur ngayah. Hei! Mai, hei. Kenapa curi itu, weh? Weh! Jeneng gegean lo nih. Ah, tuh, tuh, tuh. Cang nak gegean tuh aja gamelan kuluk mekerah di diancang mangkuk. Mula aja usak, yo. Ampura titiang Ratu, didani sareng sami. Matur, matur. Titiang nunas sampunang tegang. Santai manten titiang jelema niki nggih. Yén luh sampunang tegang. Maksudnya? Berarti ini konyang nih. Tegang. Ané ngranang makejang tegang apa? Berpikir. Apa pikir, oh? Pamekas né ragané semalu. Dugas luh goyang dini. Hah? Berpikir keras. Apa pikir, oh? Né apa jelema, apa penyu mataluh. Yén ada nak kéné cang bekena ban cang. Iya, jelas. Ada nak lanang-lanang kéné, né ciri-ciri nak lanang munafik katané. Munafik kan? Kura-kura dari Cina. Belikan teri 1 kilo. Artinya? Pura-pura ragané menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Masa? Tapi jujur, ampunang tepuk tangan ya, ampunang. Ampunang GR, 17, ampunang GR, titiang nunas, yén wénten arsa ring sikian titiang, ampura pang banget tiang ten level saih bapak. Eh, ini mana jelema sombong adané nih. Dia ratu pemilih paramisi, muntung ganteng yang gendot. Nyidot. Ah. Mata nyiné ulap. Coba dimakannya. Coba tersenyum tuh. Bangetan gedé. Manda ngenah untuné. Manda ngenah untuné gedé. Uling tunian mara yang pesu, Bu. Terus itu kenyem-kenyem. Ada ngerana? Eh, di suba makenyem né cang terbayang. Terbayang apa? Meli kunyit di Sempidi. Apa tuh? Marung kenyit sing magigi. Oh, tuh. Aduh, tapi tetep ampura, ampura. Ganteng, tetep manis. Sing cang-cang pokoknya sing nyak, cang seken itu. Eh, sombong ada. Ya, cang lepon lanang-lanang kita paling sing canang ganteng, meraka manggis, pungonangan, capung bangkok. Apa artinya? Saja barangnya kencang cara linggih sakéwala tondén goyang suba lengklok. Eh, nawang yén jelema. Nah, biar kéné potong cang, cang agak memilih, biar sing laku barang cang kayang jani. Ah. Cang memilih kali nak muani. Ah, ya, biar saih cang pang tawangi nih. Iya. Saih itu. Swastiastu. Ah, itu. Ampura yén ada suning sira wastané. Nikang tu jelema matakon nih. Sira wastané. Bagus Haji. Ih, Bagus Haji, bi, pantes mawibawa. Meli ubi di Semarang. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Yén dados tunas titiang atu tepeleng malih cerawé sepangkat dilit lambéné. Iya, mundur sedang mawibawa ida. Lebih tebal, lebih menarik. Dijane menarik. Penebal batu riti kebangun lemah melitikah. Artinya? Yén kumis tebal teman ngosodang pipi, kelemah pesuncah. Cang patuh. Patuh kéngkén, eh? Monto kan ida macerawis cang bo terbayang. Terbayang kéngkén. Mentimun pakai tumis, ada gula, ada semangka. Apa tuh? Kalau dicium pakai kumis sebulan masih terasa. Nyinyit tuh nak, tuh mencangnya juang apa? Apa ya nyini alih ni dan jodoh tawang ni. Eh, tadi bisa orang Ledang, lantasan apané sang ané duwé nang ané karya nang mapica jodoh kencang. Ada juari gitu. Cang pasrah. Pasrah. Jadi cang idih tulung kéné. Kemudian? Aturin Gus Haji itu pang nyak nyuang cang. Bagus. Yén makayun ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewah. Yolas tulungin nyebos. Pada pangkayun ragané rai tulungin, tulungin rai. Aduh, niki penyeruan duwé lengah-lengahan tuh. Jadi tuh, ingat tuh, ulang-ulang tuh. Angan ngilangan nyab tuh. Maksudnya kéngkén tuh? Titiang sampun uning. Ko Ratu, Duh Bagus Aji mawibawa. Pastika sampun rabi drué cantik langsing. Man yén kanti dong hamil cang kéngkén. Yén kantos palungguh Ratu seneng ring Luh Kembung. Édan wastané tuh. Édané? Punika sama dengan ngutang genir nuduk cengceng. Apa dong? Ngutang ané jegég nuduk céléng. Eh, eh, ngeras-ngerasin nah. Nyidang kita jalané kita nyebut tiba ngajajang. Matur yang idong, pangkayan idong. Tuh, kentang sampun tuh. Panyeroan duwé lengeh. Yén nang rabi sareng mriki malih jebos simpang manten tuh. Mangda nyak makriuk kan basanipun. Simpangan ka griya, sarengan rabi. Malih jebos yén sampun ring griya, pang tan komplain rabi ring griya. Terus? Rabi gelesang. Ranjingang ka gedong. Men cang dija? Niki gelisang lebang di kandang. Nah, Ida né ngenah di pian cang tawang. Yakti, yakti Ratu, Ida dané yakti. Masa mak nipi? Sekali. Nguda kéné. Bayun tiang iba maplisan. Pasti lén kayun Ida. Atur cang gending kéto nguntul Ida. Kéngkén kayun Ida? Adi dueg céléng kéto magending. Tahu kan. Di bisanya titiang ngipi ngajak beli, beli, beli bagus mangajak menambung mangalih bulan. Bayuné macepol liman, titiang ikebat titiang ulung mayungkling. Ratu beteng to. Beli. Eh, adi, adi beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Adi misi Jaya Prana. Yén kéné-kénéné cang makeneh dadi layon sari. Layon sari apa cara talenan kéto? Titiang nunas majeng ring Beli Nyoman Jaya Prana. Matangi jebos Beli. Ketetin jebos tiang. Apa? Nih, aja nih, Bu, ini tan uning, nak kéweh, tawang pun ada nak gedé, negak, gampang, bangun, sing nyidang, no. Apa sing nyidang bangun, sing negak, Bro? Serius niki tuh, ketetin jebos tuh. Eh, sekan, sekan. Nah, naé jelas tulungin jebos, jadi kéngkén carané nih. Pambal, pambal. Nah, itu jelas tuh. Enak tan ngangen bagian tan mriki jebos. Nah, jelas tuh. Nunas tulung jebos. Jadi kelemah, jadi dia jangan tanggung jawab nih, nih, nih. Pambal. Nah, pambal. Nah, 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 sing magigi kan kawan. Nah, itu tulungan jebos aja. Ada, misi mamilih berarti. Ngiring aku ngiring mriki jebos. Nih, kéné itu panitiané. Adi cang sakadang ngurus kéné nih. Awak, awak demen ribut. Eh, sekan, sekan, eh. Yang mana? Nih, nih, mriki jebos. Nah, niki wau. Baik, oh, ngene tuh. Terus. Eh, melah, nang cara apa saya kuduh, mana? Nih, kéngkén uyang aja nih. Sekarang tuh, sekarang nak kewang. Orang udah tadi nyonyo jangan selok. Eh, eh, mau ngai-ngai, kan? Apa ngai-ngai? Nanya bener ya, nanya bener nak ketetang limone. Ngecek baik. Nah, tambah mesra. Rai. Geng, geng. Berarti sing bagus aji itu jodohnya. Mungkin jodoh ya? Nih, pasti. Tangi no, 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 no. Ngawang ya. Yes. Wih, Ratu. Ah. Ah, sing nyak, sing nyak, sing nyak, sing nyak. Ah, ah, coba, ayo, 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 ayo. Menang, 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 niki, menang. Mengai-ngai. Bapak Ratu jodoh titiang. Hah? Cari kéné. Sané mangkin titiang nunas HP kamera, tolong foto jebos. Jajan, jajan, foto ngajak lo. Kéngkén, bagus aja cemburu. Atur yang datang sekayon. Lagi menarik kan. Jaja satu jaja. Udah tumben dia buka. Aja buka pakai kawan tadi rasa. Jadi cinta. Ampunang bas keras ngundul tuh. Adi ya? Wénten sinar laser. Celamatan, celamatan. Pantes masih ada hujan ling bengi. Sira wastane tuh? Lah, adi rabi mai pun cemburu nya. Rabi. Oh, yén ulian rabi nak tune wénten riki. Lantasan cemburu sangkaning titiang. Cerai manten tuh. Hah? Maksudnya kéngkén? Adi aku udah cerai, Jo. Yén becerai pang cang ambil. Punapi? Wénten arsa ring titiang. Ratu. Nyak mamadu. Nyak mamadu. Oh, nggih, kayun, kayun. Tapi pembagiannya tios mangkin. Hah? Uling di bangkiang nunan titiang madué. Uling riki menékang Ida madué. Dayo adané to, dayo. Sané mangkin sapuniki, aduh. Yén lulu bangkiang nunan nyesel. Atas, atas, atas. Nah, bener. Ada satu buka kartu dikit tuh. Ada buka kartu dikit. Mangkin sapuniki ternyata madué jiwa seni tuh. Iya, Ratu, dija nih. Ngiring sareng-sareng ngatur ngayah, yén kayun Ratu sareng ngatur ngayah, titiang pacang ngaturang Ratu hadiah gratis spesial. Ngatur hadiah gratis. Menghinap satu hari satu malam. Seken nih, seken. Seken. Seken lah. Ring hotel mewah tuh. Ring Pura Merajapati. Hotel mewah aja ngawang-ngawang. Ini ngamalin tari pergaulan. Itu. Terus tuh. Lem gederan tangan. Mati, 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 mati. Kéngkén nih, kéngkén nih. Apa masalah? Apa? Kéngkén makayun atuh nika, ha? Ngibing, motor gederan tangan. Ngibing, aturan ngibing joget tadi cara ngejok celeng tangan kena. Tersinggung tuh joget. Jelas yang tersinggung jadi cang ini aturan dianggap joget jek langsung gitu nah. Jok pada nongok kok kene tangan. Gitu. Joget lebihan protes tuh. Becak ngibing tuh. Tidak nggak menuning tuh. Aduh. 86. Mas, tuh. Hus, komandan. Komandan. Titiang sampun uning. Aduh, keberatan pisan nyingak jeneng joget. Mangkin mangda becik kayun ngibing. Sampunang joget cingak. Lampu cingak. Maksudnya? Sambil kayunang. Jogedé polih ulung uling abing. Jogedé polih ulung uling abing. Mapel-pelan. Terus, terus. Terus. Sampunang terus makanya. Siap, siap itu. Iya, Ratu, suksma, suksma. Ini aduh, ini aduh. Stop. Hah? Iya, iya. Ambil tangan. Ada sing kayun nih, dah. Ampura, Mbok. Siapa nanti? Tiang gelem-gelem. Modok enak ngai-ngai kan lo nih. Iseng masih medakon. Nak sungkan api. Sungkan api tuh asam urat tiang itu, Mbok. Dua kan lo walek. Ayo. Wah, itu, ayo ngerenyah. Nah, nika, nika. Aman, aman. Ini, lurus, lurus, lurus. Adi cak selek gitu. Meh, aduh. Ah, ini wau pengiring bagus. Sungkan, sungkan. Aduh, sungkan. Mriki, mriki, mriki. Nah, kénten waunya. Aduh. Terus, terus. Inggih, suksma, suksma. Kali jebos titiang nunas. Apa kantun? Tolong jebos ke belakang. Ada orang ke belakang? Nunas nomor WA. Ija to pengibing nomor 2 bangun pas sepanang nyemak sandal, kadang akan ngudang kal ngencok. Madé Rai Padinga. Nah, nah, Tete pamekas lo. Adané lantas sangé déwék I Céna galah ngaturang ayah, ngibur I Ratu Ida Dané sareng sami, ritatkala ada karya maligia cara jani, men kéngkén, kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa maweweh-weweh nyan liang bayuné déwék ngaturang ayah mai mapan uling mara nengked dini dong Déwa Ratu lo. Bengong, bengong i déwék. Ngetun lantas sang pidabdab I Ratu Ida Dané sareng sami pamargin karya trepti saja lo. Nah, saja ngendén buka raos ini. Tuh, ini makada liang bayuné déwék ketawang. Nete pamekas nih. Guna apa? Nete jani déwék ada madan dini di Adané lantas sangé déwék di sumargan. Kéwala Ratu lacur ai. Lacuré kéngkén? Ada ja suba di suargan yén alih beneh nih. Ngoyong di suargan élah déwék memilih. Memilih apa? Memilih tuh sang paratma. Ada né bagus, dot jeg, jeg sing ada nyak kencang awak. Duh, kétoang, Ibu. Apa tugasé dini di suargan? Ngiring wateking surapsari, nureksain paratma makejang. Jak kéto kan jak tugasé. Jak amoto sebeliang bayun ini. Ingetang masih kebajangané tawang. Aduh, kebajangan tuh kadén luh yang ngalih jatu karma dadi uber, dadi plaé bén. Man? Ya Ratu, yén suba teka jatu karman luh aja ngoyong luh, aduh, rauh teka. Sedeng titiang. Dong, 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 Déwa Ratu. Maka banyakan. Sapa sira menawi prapti? Tuh, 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 tulih, tulih, paratmané, pamargin atmané lo. Kéngkén, ya cara wayang meringit kan saja lo. Lang, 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 jalan rai jua pedasan. Don, makin.